Sahlang in bon abol le sahlang ting. Sahlang in bon abol le lhanglang ting. Bible chang a um toh kilou. Jachat um ta ahi. Hitabang inam sung uva aum lai sung sen, Pathen in eiho lah a thu sei ponte. Hello. Tribal ho hi, Christian ihi nau hi, athah a ipodoh uva. Tu tribal ikiloikhom nau, tu chunga thilong ko ho a kona le, tribal kiloikhom nau hung kisem doh pa hi. Kipunkhomna ding tah in sodoh uva, hiche a kona hi, chupcha, kolo ham le, khat na idin lou uva ahile. Unau, phai gam a cheng ho khun, kichepna in nei diu ahi ne. Gam ilahpi keu keu lou uva, naji nachang kichepna in nei diu ahi nalai ne. Hiche jong natoh thei lou. Mipa organization lamkai na pen kinga lou. Thinglhang tribal MLA ho hi tuna bill thum chunga ibopi in lekha khat athah jeh chun amahon jong amu chen thei tapouvin ahi. Amu chen thei lou nau chu tribal hi angailu pouve tia photchenna ahi ne. Chukit le, tunia tribal unity tia tribal pangkhom thei lou, tribal le tribal against dinga um thil ho a konin kiveng phau te ti jong kasei doh nom in ahi. Uicha jong, gancha jong, vohcha achan jong, alim amel akihen e. Ikigopi jong uicha jong ku, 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 iti le hung jeng e. Tuna tribal iti nau isuhging nauva ku, ku helou hi kalungdong ahi ne. Hijeh chun min eithah gon uva, eisuhmang gon u hi, lainatpi thei lou, tomngai thei lou, lungdamna nei thei lou, mi hi, mi lah jong, jachat um tah thil in kalah ahi. Tunin Manipur Government Chief Minister pa hi Christian hile leader hi ding ahin, chief pang ding ahin, Christian ahilou jeh a chief hi pang thei lou ahi ne. Leader khat dinga inam sunga igu doh le, imu masat pen u chu sum. Ha? Abana numei. Ha? Abana ju. Ha? Nanel thei ve. Hiche tabang hi Christian hina uva abon a pumpa jai pai uva. Unau hina a, tribal hina a, lungkhat tah, thakhat tah, pan ilah diuvin. Tunin, adungpi kahina, Jesu min in kahin ti min ahi, kakipah e.